Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorór modde tamam social media t asó de Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggún bála rakkók. Aijja 31 tarík December 2024. Yián to ARSA Twitter account or mazé kissú hotá tuli dóijje, ARSA Freedom Soldier or mazé. Tóile ARSA r torfóttu ki hoódde añára ekká fúni sai. Zibá niki terrorist group Mog Sobbung asé, Mog bagi, ítararé añárar zagar mazé, añárar decór mazé, taráre sipuari goittó nodiyum, business goittó nodiyum, kiyólla buli hoilé, añárar lak lak manúic ókkolor hún bácaiyé, añárar maincóre zulúm goijjé, añárar maincóre beca beci berahámitir sáte zin mari félaiyé de asé, yíanor karone añára, añárar zagar mazé, añárar decór mazé Mog bagi hoóde íbaré tejarot business goittó nodiyum. Tóile fúañti fúañti ziín niki terrorist Mog bagiré ziín niki fúañijja boniyóre sáñt dedde asé, ziín Mog bagiré sáñt dói ókkol asé de asé, ítararé yó fúañti fúañti genocider buli hoiyóre yó diary r mazé tulá zaibou, yáni gona zaibou de eriya. Ítararé yó dode Ruáingaré zulúm goijjé de éçe Mog bagiye, yíanor mazé e nozore saá zaibou. Ítarar uore dode zibá terrorist Mog bagi asé, ítararé target goríbou zendilla, endilla ítarar uore target óibo de endilla hoódde eriya. Tóile nicóttu aró lekédde ki buli hoilé, ARSA hoóde íba terrorist Mog bagir muúntu zodi target boniyóre, yáni oñsá boni hoóde block boniyóre, yáni notíyaito buli mozbutor sáte Mog bagi hoóde íba Bangladecólla, zeén niki Indiyar hodún Hindu zargúa asúa, zoura ókkol, ítarattú aró Bangladecólla musiyot bointo, zeén niki kaannu Indiyar Hindu zeén, fura musulmanolla giya boinné, musiyot boinné, endilla Bangladecólla yó endilla terrorist Mog bagi hoóde íba Bangladecólla yó musiyot bointo, ARSA zodi muúntu ítarar rukawot hoóde né, fattór boni, yáni mozbutor sáte notíyaito buli, Bangladecólla yó takriban endilla ekkán musiyot bointo endilla hoódde. Aró hoódde nicóttu yián yad raikkó de ki buli hoilé, zibá imanor ricta asé, kolma foijjé de ziín niki asé, ítarar tóile oinno oinno ziín ricta goré de asé oinno koum loi, for example, ítarattú aró bicí honnúa, nizor kolma foijjé de nizor imanola bái íba rictar mazé bicí age hoódde eriya. Ziín Buddhist manúic ya Buddhist ókkol asé ya, Buddhist ókkol ítara otukkún fán tuáñráre sáñt dibou de, job tok tuáñra ítarar hamor mazé, ítarar Buddhist dórmor mazé zetukkún fán íkka mail no óiyo, nizor iman zibá asé íbaré besi no félo, etukkún fán ki goríbou dua. Tóile mutamuti hoitó saádde zibá imanola asé, imanola bái íba hár ekkán musiyotor mazé imanor than loiyóre kolma foijjé de, kolmar than loi sáñt dustó, egana húnor rictattú aró yáni bicí, zibá niki Buddhist ókkol asé, ítara zendilla rictadari kuwalaibó kuwalók, ítarattú ubá asé ódode fes, ziín niki din ubáttu asé eriya. Tóile arekkán lekédde ki buli hoilé, ze duggún niki Arkanor mazé koum ókkol asé de asé, ítarallá ekkán mozbutir sáte ekkán, ki buli hoó, domki buli hoilé hoó, warning buli hoilé hoó, tóile hoitó saádde, koum beggúnoré eriya Arkanor mazé ze duggún koum asé, zibá niki, zibá terrorist Akrim Pasama Mog bagi asé, Mog Sobbung, íbaré ze honó torika loi zodi sáñt de dé óite gile, tóile sáñt de dé terrorist Mog bagiré éilla lot fa de súrote sóbutor sáñte ítarar uore sáza uggúa óibo dé eri uba. Zibá terrorist Mog bagir uore sáza ór ehón. Lorai lorai, lorai lorai maredde gul hábai hábai. Endilla sáñt de dé óite gile terrorist Mog bagiré tarár uore endilla hácor óibo dé eriya. Yáni mukammal báfe zeddúr lame eddúr biza hoódde, zeddúr modot goríba Mog bagiré Arkanot asó dé Ruáingga ókkol, tóile tuáñra eddúror biziba dé eriya. Yáni mutamuti kiliyar hoitó saádde, tuáñra zibá niki terrorist Mog bagi asé, ítararé honó hálotor mazé sáñt nodibá, ze honó torikar mazé sáñt nodibaillé bála óibo. Kiyólla sáñt nodité hoódde, ítara bálai ham gorédde noó, Ruáingga koumoré ze honó torika loi mithái féledde yíanolla hotá yían lekké dé yían buzá zar. Tóile arekkánor mazé ar kissú hoó zaibou, kilip lamba ói zargói. Sekenor mazé aró kissú hotá buzái diya zaibou, Twitteror mazé uiththé dé kintu aró baikká roigiyé. Ahéri tarikot ai. En hoór. Yar baade Arkanor mazé Cinar dase kule hale fule 11wá fektori asé. 11wá fektorir mazé 10wá fektori dase ehón Mog bagir kobzar mazé en hoór. Cinar 11wá fektorittú 10wá fektori dase Mog bagi ókkolor kobzar mazé loi raikké en asé en hoór. Yar baade Mog bagi ókkole aró ziyán statement ela yíanor mazé aró hoódde hondilla. Baár mulukor zedún sosodori ókkol añárar decor mazé asé, Cinar fektori uddá loi yoriya. Cina, India, wagaira wagaira zin asé Arkanor mazé. Baár mulukor zin tijarot ókkol asé, ítarar loi añára let ói gorí ham gorí zaiyum. Tuáñra añárar loi let ói goró, añára tuáñrar loi let ói gorí ham gorí zaiyum, mili zuli ham gorí zaiyum. Ar tuáñrar malor hefazot ar janor hefazot añára gorí zaiyum. En hoiyóre bóle statement yíanor mazé lekké en hoór. Toi ítara Arkanore kobza goríbar fúañti bóle Poluware kobza goijjé en hoór. Poluware kobza gorí baade Poluwar mazé dase Mog bagi ókkole Cílumi ókkolore dase beca beci zulum ókkol gorát asé, gura gura maiyafuaindore dase bolotkari ókkol gorér, endilla dase beca beci zulum gorér en hoiyóre, Cíngor partir torfóttu yíano mani cekayet goijjé dé, hóbor zoriya uthé dé endilla asé en hoór. Te yar baade Mog bagi ókkole zin militari ókkolore dase dóijje, militari ókkolore dase zin Allam Ceu Thong gorí diyóre, Allam Ceu Thong mani sada foto tuliyóre dase zin militari ókkol Mog bagir hañsé selendar goijjé. Hóde ítarare dóri baade ei Mog bagi zalem iíne dase ítarare dóri dóri hóde holla haçi féledde héndilla video clip ókkol uçí aiccé dé hóbor zoriya asé en hoór. Eçé uttú de hóde foto eçé dehá zar ína. Hotá yían abbare hoiba índore. Ei Mog bagi, Mog tobong ókkol iíne Arkanor mazé dase zin militari ókkol, nijam ókkol dóijje, dani dóra di ítara selendar goijjé dé. Asol mazé Allam Ceu Thong gorí dase ítara selendar goijjé dé ítara rudda. Agerite aiyóre hóde ítarare holla ókkol haçi haçi zogora di féledde, héndilla video clip ókkol hóbor ókkol uçí aiccé dé asé en hoór. Buijjó né mor báiyain? Yar baade ehón militari ókkole dase hawaiya hamla, drone hamla ókkol zettór beca beci gorá cúru diyé, militari ókkole amotto wafes kobza goríbolla bóli zettór mazé bout beca beci hamla ókkol gorér. Te ya Mog bagi ókkole statement nelaiyóre añára dase hátiyar dóri e mamla, Arkanor mamlare larái gorí, fosad gorí, fecing gorattí aró añára dase ehón diplomasi nenge aiyé plan loiyóre dase añára Arkanor mosolare faisala goríbolla bóli toiyar así, en hoiyóre lekké en hoór. Tar mani buzá zadde, e Mog bagi ókkole Arkanore dase 14wán cóor kobza goillé yó. Ítara ende kobza gorí raikké dé, ítara honó ar kessú gorí no farer. Ítarattú kessú goitté baár mullukor zin sosodori ókkol asé, ítarar loi taallukat gorá foribó, baár mullukor loi taallukat gorá foribó. Toi dec ián ítara torokki gorí faribó, ar tarár dec buli hoi, ar TMF gorí faribó, baár mulluk loi zodi ítara taallukat gorí faredde óile, baár mulluk inor théla loi, den dake Bangladec asé, endilla aró wagaira wagaira dec ókkol asé, India asé, ítara zettór mazé Mog bagi loi sosodori kúli dibó, ítarar hátot loi, ítarar sahara loi, baár mullukor sahara loi, ítara zate Mog bagi ókkole héçe de asé ítara Mogor dec buli hoiyóre de asé, tará attí mipí gorí faribó, hon salaki gorór saiyó. Iín óilde Mogor salaki. Etolla eçé hoódde, Sing Hazan yíanor maze añára baár mulukor sodori, sodori baár muluk loi zedún asé, ítarar zanor hefazot, malor hefazot añára gorí zaiyum. Iín óilde uggúa siyasi, siyasi ekkán dhoóñr planor bútottu. Tar mani, baár mulukore hátot loi, Mog bagi ókkole tará loi lettú gorí, tará loi de asé saicók gorí, Haskabara sodori de asé agreement ókkol gorí, ítarar zoriya Mogor dec hoiyóre de asé, furong gorí bála buli saádde. Te Borma muluk, Borma hókumote, militari hókumot asé, ehón eçé kessú óito no der. Mog ókkol ela tará sumo ókkol asé, din deçe deçe tala tala roiye, gáñthi, gáñthi ókkol diye, eçé eçe sai sai, drone plane loi, larar fighter plane loi asé, eçe bombari ókkol gorer. Tará to thóri no farer, ahéritte aiyóre, tará Sing Hazan elaiyóre, statement elaiyóre, hotá yián hoódde yián buzá zar. Honnán ehón agottú hoilam de yián. Añára Arkanor mosolare larái goríyore faisala gorat tiyar ó, nai, mani siyasi plan loi añára faisala gorí zaibolla toiyar así, en honor moksod óilde, militari ókkol ítarare tíai no dódde, yián buzó, mor báiyain, buijjó né? E hóbor yiánottú hoi aiccí. Tóile mor báiyain, iín óiye de Mogor siyon buddí. Hotá buijjó né? Kiyólla Mog eçé larái goródde iín baade yó tarár fisóttu asé, tarár background, beci dhoóñr dhoóñr demak ola Mog ókkol baár muluk ot asé. Iín bekkún siyasot ítara dedde. Hotá buijjó né? Ítara baár muluk loi ítara lobby ókkol gore. Siyasi politics di ítara lobby ókkol gore. Ar motto ítara uore moidanor maze tará de asé, mani mocuwara ókkol de. Hotá buzón né? Te iínore hoó de siyasot. Te Moge iín beci lamba siyasot loi, beci siyasotor expert ókkol loi Moge ham iín gorí dile dehá zar. Keén cúndoijja plan só. 14wán cóor tará Moge kobza gorí baade yó, zeto maze tíai no farer, Mogor dec hoiyóre tará tíai no fare, tarálla to Bangladec hoi diyé de no né? Mog de asé ibá, e party ibá, giyanor, mani, logically party no. Ibá de asé taiya ui no, ibá taiya mui. Ítarallá añára cór dóri hát barai no faijjum, ítarallá ettú añára ham gorí no faijjum. Bangladece clear gorí hoi diyé. Héndilla baár mulukot zetukkún héçe cór dóri ókkol asé, ín bekkúne taráre héndilla hoó dua. Buzón né? Kiyólla Mog hoó de ibá, Mog bagi, Mog sob uhi hono hókumot no. Ítarallá añára hono cekkolla ettú goijjum. Hotá buzón né? Te zeto maze ítara Moge zate hono mikká kessú gorí no farer, kobza gorí baade yó, ehón ei elan nama yián nelaiyóre, hotá yián hoi den buzá zar. Añára larái gorí faisala gorat tiyar ó, Arkanor mosolare, mani siyasi plan loi añára de asé, hál goríbolla toiyar así, yián honor mani ei yián. Ítarare hono dece hókumot hoi no manibo, no mainní. Hotá buzón né? Kiyólla militari hókumot aijjó asé. Militari hókumote ze hono thaimor maze aiyóre de asé, hamla goríbo de yián ítara hoi fare. Amotto kobza goríbo de yián ítara hoi fare. Etolla ítara ei statement yián nelaiyóre, militari hókumot loi abbar milibolla saádde. Hotá buijjó né? Endilla mani uçé. Statement yiánottú, hotá buijjó né bái? Baki mumkin ki ói aiyé. Te ehón sual óiye de, tarár ham to tará gorer, kintu hono Rohingyar hono kessú faida nai, gunari nai. Te Rohingyattu Rohingyar ham gora foribó bazi ókkol. Mog ibár maze Rohingyattu Rohingyar hók adai gora foribó, Rohingyar de asé azad, gulamittu azad óibolla kucíc gora foribó. Allar modot loi bái, yián óiye de, añára Rohingya ókkolor, mani, ham. Yián añárattu Allar modot loi, yián añára gán añárattu gorí za foribó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.